1983 kum pan kipan in ah ei a diakin ZBC te in ah CCOC ci-in ah Teens for Christ in One Century ci-in ah min tawh kum 13 gupna sem hi a. 99 kum April kha ni 1 pan ni 4 na, Kha San Topa hong pai, 1899, March kha 15, tua dawn in ah kum 100 cin pawi khauhkhah bawl hang a, tua pen a min mahmah CEC ci-in ah, Chin Evangel Centenary ci-in ah CEC min tawh, CCOC min tawh na sem in, CEC min tawh pawi lianpi kham hi a. Tua ciangin ah kum 2004 March kha ciangin ah Pu Thuam Mang le Pu Pau Suan Tapidaw a suah 1904 kum ahih manin ah amau i Tapidaw suah kum 100 cin pawi ZBC min tawh khuasak ah bawl hang a, tua pen a min CCC ci hi a. Tua pen Chin Christian Centenary hi leuleu in ah Zomite Tapidaw i suah kum 100 cin hi in ah, Khalkha pen Zogam ah lungdamna thu tun zawh kum 100 cin hi in ah, tua pen Khalkha pen CCC min hi. Tua leuleu pen bang hi mawk hiam cih leh, Zogam ah sangmang hong pai nupa kop sagih pha a, Kha San Topate, Doctor East-te, Woodin-te, Johnson-te, Nelson-te ci-a kipan sim leu cin nupa kop sagih pha a, a diakin a Tedim gam ah na hong sem masa Khup Topa le a sem nihna Nelson Topa hi in ah, ei Tedim gam ah pen ah a diakin ah sangmang nih ei kiang ten den. Khalkha mah Johnson-te pawl in na nak sep deuh a, Falam pen na ko kiangah sangmang om lo hi ci-in ah, Doctor Re Kiu pen mun dang ah na sem ahih manin, Falam mite ka sangmang uh hi ta hen ci-in ah, Siangbawi min, sangmang min pen Doctor Re Kiu pia uh hi. Tua ahih manin ah ei kiangah Khup Topa te nupa i zaksa bangmah in ah, 1910 November kha ni 1 ni hong tung a, tua laitakin ah kuaman ding na dawn khol lo ding. Bangzah tak i tawta lai hiam cih leh, Zomite nin lom a mai manin ah kisil un ci-in satpiang tang khat a piak ciangin, amau pau a thei lo in ah a sangte moksa in ne a, a kam khempeuh phuan khin in ah, tua zah in ah satpiang nangawn mawk a sa lai ei hi mawk hi manin, tuma kum 100 lai-a bangci dinmun ding cih pen a kikhan mang thei hi hi. 1986 April kha in ah Tedim ah Thailand tung pan a MBC Youth Conference pi tung in ah Zangkra Sudawte pai kuate in ah Thailand a tonpih a ken a zat pen lamdang kisa mahmah lai ahih ciang, ei a pen tuma kum 100 lai-a bang dinmun ding cih pen i lungtang ah koih leng tua pen deih ing. Tua manin ah, tu tung in ah, ken a Sia Mung i thungetna ka bangbang mah hi. Khup Topa pai kum 25 cin Silver Jubilee le kum 50 cin Golden Jubilee le 75 cin Diamond Jubilee hun in ah, a diakin Tuiphumte bekin ah pawi bawl hi a. Tua laitakin Khup pen ei a hi lo ci pha diak kha lo hi ding. Pawlpi kitaptap le pawlpi buai hun nong ahih manin ah, i lungsim ah pen Khup peuhmah pen Khup bek ei in khum dih ni ci-in ah ei sungah a khum bek zong kha mai hi. A ding Sia Mung thungette kei bang thunget sungin ah ka lungsim ah aw hi lian ei ci-in ah, tu-in kum 100 cin pawite aw Khup Topa pen ei a bek hi kei ei. AG ta, UPC ta, RC ta, Seventh Day ta, A pan Z a bek a hi mawk lo hiam? Lai hong bawlsak a, a kilailai panin ah Zolai. Kumin panin Zolai thei kei uh ci papi khat in, inn vengte in ah, zan nitak a na tapa tawh na kilai lo Zolai lo maw ci. Kilai bek a thei Zomite hi na piangin lai hong bawlsak a lai nei hang a. Tua lai tawh tu-in ah Doctor PhD, PhD om to in ah, a tawpna ci leng, min le za le buaih tuamtuam tawh, buaih panin buaih tuamtuam tawh a kinei. Hi-in ah biakna lam hi ta leh, leitung lam hi ta leh, hih zah a pilna sa i neih theihna pen Khup Topa hang hi mawk hi. Tua manin ah Doctor Simon Pau Khan Eng bangin ah a gen ciangin ah, Zomite khantohna pen a speed manlang lua hi ci. Minam dangte khantohte kum 100 kum 200 khangto panin, Zomite pen tuma kum 100 lai-a ganhing, mei deih lo man bekin ganhing mel a khop in hi mawk hi manin ah, sil la sil lo, teng la teng lo hi mawk hi manin ah, lu le leng le khuk le khe tawh ding singsiang hi mawk hi manin ah, tuma kum 100 lai-a Zomite pen tun leitung level a TV sunga hi mahmah lo a, tu laitak a pawlkhatte bang a sila pente bang pen khan kibang eng rualrual tu thei ni. A mi sang tam man zo phial ding sa ina. A sila pente hi mawk hanga. Suaiha lamdang a sa mahmahte hi napi a hi. Tu ina suaiha pen hi mahmah lo a, leva khun ina khun ina. Bo da hu bang ci thei lo, bo da hi a ci a. Tua za lo i man ina. Sia e lo, i khantohna speed pen manlang lo lian hi. A belek nei i zo hang ci piang hi. Tua pen a man ding in ngaihsun ing. Tua manin ah, tu tung in ah, a diakin Tedim Convention in ah, pulung pulak lei khan pellet a cih bangin en pellet phot dih ni. Angkhup Topa pen Tedim kampau laizang khempeuh a hi mawk a. Tedim kampau bek lo, Zogam bup, Falam, Khalkha te in lai lo a bawlsak hi mawk ahih ciang, bang bang hi ta leh ci in ah, a thupi ding in ah zong amah hong kiphungpiakkhiatna tungtawnin kiphungpiakna cih thulu kithel a, i thulupi ding khat le lo hun dang a ding ah lungtang tungah kigelh lai mal ci in ah, Korin nihna lian 3 neu 2, aman lai hong bawlsak ahih teh ci in ah, tua lai mal thulu hun kinei hi. Kai mun Jubilee hun in ah, hiau ning kei hong sawl in, Isaiah lian 9 neu 8 kibawl a, tu tung in ah lungtang tungah kigelh lai mal cih thulu hun kinei. Tua hi pen pen tuni in ah thu ding sang i zak hi hang. Tedim Convention bangin ah pen kum 3 tua bekbek a na gen gen hi mawk in ah, a na zatzat hi in ah, kum 2008, 2009, 2010 le 2010, amau tua sungin ah thulu tuamtuam tawh hun na dang khin zo hi. Tua in tu tung in ah pawi ding a ngimna uh ah, hih lai-ah mai 10 le mai 8 a pha lai a ngimna hong pia. Tua sung ka et ciangin ah, mi a tawm penpen 52,500 pha dingin ah khan man hi. Innte bekbek 30,000, zin le leng bekbek 20,000. Tua ciang biakna makai 300 le gamdang zabeuh pan le a diakdiak in ah zinpi a special guest a i sap ding pen 260 kim pha ding a, kimawlna tuamtuam a kihel ding 2,000 dingin ah khan man in ah, a kigawm in 52,000 val dingin ah lamen hi. Tua in amau bangzah tan na tangko khin hiam cih leh CCJ min tawh amau pen news talent sa na hawm den in ah na tangko den a, tu in ah tangko zawh kum 2 kum 3 bang a pha ta na na hi. Tua leh siate pen bang le bang le cin gospel pai ngiatngiat in ah, a gospel paina limtakin na sut na gen na dong hi leu cin. Suangtum tawh kidenna, liamna baina tuahna zong na om a, tuate bel gen nai dah ni. Haksatna zong tuak tampi tak mah na om uh hi. Tua ciangin ah 98 celebration ci-in ah, Khup 98 celebration ci-in ah, nungkum in ah AG biakinn ah 98 cinna bawl uh a, Zangkong a ten tun kum 3 a bawl na dih ta in ah, tua tawh ci leng kum 2 kum 3 a bawl ding hi ta hi. Tua manin ah hih pen tuni nusiat theih hi lo a, inn ah Zolai kha tamna le Khup tawh kisai a, labu i neihna le Khup tawh kisai a, Laisiangtho i neihna Khup tawh kisai hi mawk ahih manin, tuni in ah bangbang hi ta leh hih tungtang ah kei kihel kei ngei, kei pa kei ngei cih theih dih lo in ah, kei tawh a kisai vive hi mawk ahih manin, tuni in ah limtakin ah gen nuam, ngaihsun khawm nuam hi a. Hih nasep nading dan teng ka lei lai ciangin ah, Khup Topa in A pan Z, alphabet 26 tawh Zolai hong bawlsak ahih bangmah in, a nasep dan hi ka ngaihsut teh A pan Z kihel dih zen ahi ve. Tua pen keima tungtak a ka na gualhgualh hi in ah, khatna A a ci leh, khuanpuai ciangin ah sitciang ci ni, Kawlgam in ah, ei gam in ah a khuang a khuang a pai ding ci ni. Tua lai-ah sangmangte khuang, sangmang nupa kop sagihte zongin, tapidaw masate zongin, pastor masate zongin ah, tuate min tawh, Thuam Hang, Pau Suan, Sia Mang Kam ci a kipanin, tapidaw masate, pastor masate, sangmangte min tawh a khuang a khuangin ah ci tet ding hi, ci-in ah, A panin ah ka na pan hi. Tua ciang A khat le lo bang hiam cih leh, an teh theipuam lah pawi om ding hi ci zen ahi. Valpi a gol pen, Kawlkai a gol pen, mai a lu, ci a kipanin ah, saipiu lam tawh kisai, tua mahmah zong kidemna khat tua hun sungah omsak sawm uh hi.